Ribuan petugas kebersihan, mulai dari petugas penyapu jalanan, petugas pengangkut ratik, maupun petugas taman akan lembur wayah perayaan Natal wan Tahun Baru di Banjarmasin untuk mengantisipasi lonjakan ratik nang dihasilkan pada momen hari besar tersebut, agar kebersihan wan kenyamanan kota akan tetap terjaga, jua terlihat barasih wan nyaman. Ribuan petugas kebersihan, mulai dari petugas penyapu jalanan, petugas pengangkut ratik, maupun petugas taman akan lembur wayah perayaan Natal wan Tahun Baru di Banjarmasin. Tujuannya untuk mengantisipasi lonjakan ratik nang dihasilkan pada momen hari besar tersebut. Kepala Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin, Alip Yospahlop, wayah ditakuni Prima TV kamarian Kamis 15 Desember 2022 memadahkan, sebanyak 1.000 petugas kebersihan akan diturunkan wayah perayaan Natal 2022 wan Tahun Baru 2023. Ribuan petugas kebersihan tersebut nantinya akan dibagi di sejumlah titik-titik wadah pembuangan ratik, khususnya di wadah nang rawan terjadinya tumpukan ratik, di antaranya di kawasan destinasi wisata. Menurut Alip Yospahlop, biasanya volume ratik nang dihasilkan di momen perayaan Nataru adalah sisa makanan, botol bekas minuman, kertas, maupun plastik. Bukan karena mungkin ya, karena pas di tahun baru seperti biasa kita kan tempatkan petugas-petugas kita di titik-titik kumpul masyarakat, dan nanti kita pagi sudah kan, menjelang pagi kita sudah lakukan kebersihan karena kita sudah berkoordinasi dengan kawan-kawan di persampahan untuk kebersihan agar di saat Nataru ini kita bisa lebih ekstra gitu, karena kan pas perayaan biasanya masyarakat makanan, ya, kemudian mercon kah gitu, ya, mercon untuk petasan, petasan. Petasan. Nah, itu sudah kita antisipasi ya, seperti tahun-tahun sebelumnya kita kan menempatkan petugas-petugas kita nanti di titik-titik kumpul masyarakat nih. Ada yang dilemburkan kah, Pak? Untuk lembur ya, karena kan di luar jam biasa mereka bertugas, ini ada petugas-petugas kita tempatkan. Alip Yospahlop berharap dilemburkannya bubuhan petugas kebersihan, maka kebersihan wan kenyamanan kota akan tetap terjaga wan terlihat barasih wan nyaman.